Nos rol ta ku nos ta suministrá i pone disponibel e containersnan. Den e edishon aki ta bai ta mas parti over di green waste. Dus pa esaki nos ta rekomendá pa tur esunnan ku kier hasi uso di e baki den bario pa nan prepará di antemano kaba bin ku e sushi separá i asina ei hasi uso di e oportunidat aki. Nos ta purba di hasié na un sistema efisiente. E ta un nos ta hasié ku un máksimo di kuater persona. Nos ta ta anteriormente kaba nos ta ta hasiele. Luna pasá nos ta tin un edishon tambe ku tabata eksitoso. Ya, naturalmente den kada baki den bario tin oportunidat pa trese diferente tipo di desperdisio. Dus por trese òf gròfvuil òf green waste, por trese artefaktonan di metal, preferibelmente tur esakinan separá, pa asina ei ora bo yega bo por bai na e container destiná pa e tipo di desperdisionan aki i asina ei pa Ful e moveshon bai mas vlot i pa otro hendenan tambe haya turno mas lihé. Pasobra kada baki den bario ta diferente, depende e bario. Pero e ta ongeveer normalmente kasi tur baki den bario ta entre sinku shen pa seis shen outo. De ultimo nos a ta tin un kuatro shen i piko ke la dal un tiki. Pero mi ta kere mi ta expect pa San Nicolas e bia aki ta bai ta mas. Bon, dia diestres awoki nos tin e proximo baki den bario ku ta akinan ariba e tereno aki ku nos ta tegenover di pit stop na San Nicolas. Ariba un djadomingo pa prome biaha. Pasobra semper ta ariba djasaba pero e bia aki nos a disidi konhuntamente ku prome minister ke ta bai ariba djadomingo. El a bai akord ku esaki i e ta bai ta manera mi a bisa dia diestres. Nos entrada ta bai ta via Zeewijk i nos ta hasi un yamado pa pueblo henter di Aruba, vooral di Santa di San Nicolas tambe pa bin deposita nan desperdicio na e dia aki. Probecha di e dia aki. Hasi boso kura limpi, boso kunuku limpi i trese esaki i bin, sorry, pa bin depositá esaki akinan na Baki den Bario. Sí, blijkbaar ta bai tin, e siguiente ta bai ta na Dakota, pero no tin un lugá ni fecha stipulá ainda. Mi ta haña e proyekto basta bon. E proyekto aki ta algu ku nos tin mester di dje. Anto esaki ta bai ta e di dos edishon aki na San Nicolas, unda ku nos ta bin bek ku e Baki den bo Bario. Esaki ta un petishon speshal di City Inspector i tambe di nos Prome Minister ku ta Algemene Zaken i tambe ku ta representa e Ministerio di Naturalesa i nos por mira ku tambe unda ku nos bai for e lugar ta sushi dus esaki ta e oportunidat pa nos invita pueblo pa djadomingo awo shete di mainta te ku diesnuebe i media di mainta nos ta tin baki di bo bario akinan na e vèlt ku ta situa dilanti Botica Centro Medico.